Dek Khadijah, abihnlah roto ambo, Rasulullah, untuk perjuangan agamomu. Santano Khadijah lah mati nanti, kalau paralu, apobilo tantara engkau ka bajalan manyabarangi sungai, dak ado kayu untuak buek jambatan doh, kali kubua ambo, susun tulang-tulang Khadijah untuak jadi jambatan. Ah, baitu bana perjuangannyo, sokong perjuangan laki dek istri. Khadijah kini ka lai tu lah, dah. Pulang kawan. Lah maratok Nabi ibo ati timpo batimpo musibah datang. Ha. Nan tompek bagantuang nan lah putuih. Tompek bapijak nan lah taban. Ha, siko rusuah Nabi. Makonyo tahun tu diagiah namo Amul Huzni, artinyo tahun kesedihan. Oh, simantuang di parik putuih, jarajak di tanah taban, ka mano pandan mangulai lai. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban. Oh, ka mano dagang mande marapai lai. Tu kiro-kiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kembali kita bersyukur kepada Allah dengan lafaz Alhamdulillah. Awak basuo malam kini dalam acara peringatan Isra Mi'raj Nabi kita. Salawat beriring salam untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berapa jam kita mengaji? Ambo nak ceramah sampai jam 12 tadi. Tapi lah banyak wakatu ambo bacilok. Ah, dek Pak Pengurus lo, kai. Pak Desa lo, kai. Ambo ngenek je lagi. Ah? Ah. Dasar kaji kito malam kini seperti ayat dibaco dek ibu kito tadi, surah Al-Isra ayat pertamo. Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram di Mekah ka Masjidil Aqsa di Palestina. Allazi barakna haulahu linuriyahu, nan mano sakaliliang parjalanan baliau tu lah diberkahi jo nur baliau. Min ayatina, sabagai tando dari kabasaran baliau, innahu huwas samiul basir. Sungguh Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Kalau kito runuik sejarah baliak, Bapak dan Ibu, kato mandiang Angku Soekarno, orang bangsa yang besar adalah bangsa yang tidak melupakan sejarah. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Iko mungkin nan lah banyak tingga di kito. Concang latiah randah ulu nan lah mulai kito tinggakan. Kok dulu kaba kecek pautie badulang dulu kamari, iyo itu. Acara MAN 27 ko, ha? Ha, kini lah jo. Aduh, jo, jo. Tapi tetap makan. Nah, walaupun dio kolom-kolom kito tadi. Nah, nan acara peringatan Isra Mi'raj lai taruih di kito. Alhamdulillah, kito ambiak hikmahnyo beko. Nan Isra Mi'raj ko dak ka lepas doh parjalanannyo dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, taruih Nabi naiak langik katujuah, taruih ka mustawa. Tu kito ulang beko baliak sejarah, baru Isra Mi'raj kito. Sudah ditorangkan itu beko, kito bae maambiak hikmahnyo, sudah maambiak hikmah, kok ado kok tanyo-tanyo, pi nan ka dapek dek ambo. Yo, kok ado lo sesi tanya jawab, kecek Pak Dusun tadi, oke, dak masalah. Pi nan ka dapek dek ambo. Nah, Nabi awak ka Isra dan Mi'raj ko, pagi, Pagi-pagi malam Isra Mi'raj tadi malam, paginyo Rasulullah lah pulang Isra Mi'raj, monong baliau, tamonong-monong gitu. Bapikia. Lalu si Abu Jahil di laman rumah baliau, apo kato si Abu Jahil? "Ah, apo dek monong, Mamak? Ado info baru, ado barita baru lo ko?" Ah, kan ko. "Iyo ado," cek Nabi. "Apo tu?" "Ambo baru pulang dari Masjidil Aqsa. Naiak ka langik nan katujuah." Ha, ko iyo mantap ko. Gilo, ya. Ah, lah gilo si Muhammad. "Bilo engkau pai?" "Tadi." "Pulang?" "Tadi lo." Padahal antaro Mekah dan Palestina ko 4 bulan perjalanan darat. Ko iyolah sakik Muhammad, kuancak ko. Timbullah niat di dalam hati si Abu Jahal, si Abu Jahil. Apo kato baliau, "Muhammad, kok den gugua canang, den imbau urang, den kumpuan urang, atu carito ni tu dek engkau. Lemo engkau." Ko tujuan si Abu Jahil buruak tu sabana, supayo Muhammad ko ino. Kaji nan tak ka mungkin inyo sabuik salamo ko inyo dikecek dek urang, urang Al-Amin, terpercaya. Kalau iko nyo bukak, tantu urang ko ndak picayo inyo doh. "Alah, buek kau, ambo kumpuan urang." Jadi, kato Nabi. Nyo naiaklah ka ateh bukik Jabal Kubis di balakang istana rajo, bagi nan lah ka Mekah tahu dek tampek. Nyo panjek bukik tu dek si Abu Jahil, nyo gugua canang, nyo imbau urang. "Oi, urang Mekah, urang Hijaz, bakumpulah kalian. Muhammad ado berita besar nan ka nyo bukak." Jadi, Pak Deh, panitia Isra Mi'raj nan partamo ko si Abu Jahil. Kan inyo mado nan oleh dah, ha? Nyo kumpuan urang, nyo guguan canang, cito Muhammad je. Panitia Isra Mi'raj nan partamo ko si Abu Jahil. Ah, kini lah pangurus masajik, lah ke pamarintahan. Iyo, tapi beda niat. Kalau nan kini untuak syiar agamo, kalau nan dulu untuak mahino Nabi Muhammad. Nah, itu aja beda. Ya, awak nan panitia aja bangga-bangga lo, dah. Nan partamo panitia Abu Jahal. Lah. Naiak Nabi ka ateh Hijir Ismail, ado hadisnyo. Apo kato Nabi? "Lamma kazzabatni Quraisy, kuntu fi Hijir." Tak kalo aku dituduah sabagai urang panduto dek urang kafir Quraisy, ambo sadang togak di ateh Hijir Ismail. Ka'bah, ko umpamo Ka'bah petak, nan malengkung satangah lingkaran ko Hijir Ismail, di ateh itu Nabi bacarito. "Lamma kazzabatni Quraisy." Tak kalo aku dituduah urang panduto godang dek urang Quraisy, kuntu fi Hijir, aku sadang togak di ateh Hijir. Nyo tanyo Nabi dek urang, "Kok iyo lah baliak kau di sinan, tu, itu, bapo, tu, itu, tu?" Nyo tanyo pintu Masjidil Aqsa, tanyo dek urang. Pintu Baitul Muqaddis, tonggak Baitul Muqaddis, nyo tanyo. Dek Allah sayang ka Nabi, nyo gambarkan. "Faja'alahul Baitul Maqdis." Nyo gambarkan dek Tuhan di muko ambo Baitul Maqdis tu. Nyo etong lah tonggak. Memang tonggak ditanyo, pintu jendela ditanyo dek urang tu, sakian. Nyo gambarkan dek Allah. Tajawek buah tu. Alun juo picayo lai doh, apo-apo nan tampak dek kau. Nyo carito no dek Nabi. "Faja'alahul Baitul Maqdis, fatafiqtu ukhbiruhum." Aku kabarkan ka urang tu apo nan ambo caliak, apo nan ambo parjalankan. "Lamma kazzabatni Quraisy." Namun ambo dituduah juo urang panduto godang. Jadi barang sasapo bako nan ndak juo namo picayo jo peristiwa Isra Mi'raj. Mano rombongan dia? Tu kafir Quraisy model baru nah. Sabana peristiwa Isra dan Mi'raj ko peristiwa dahsyat nan ndak pernah nabi-nabi lain mancubo, hanyo Nabi Muhammad. Dalam kitab Dardir dicaritokan, tak kalo Nabi ka di-Isra Mi'rajkan, bukan bararti kisah ko barjalan biaso. Nabi awak dirondang jo peristiwa nan podie-podie lu, jo parasaian. Nan partamo, Abu Thalib, bapak baliau nan mambela parjuangan baliau. Cubo awai-awai Muhammad. Ha, langkai mayat dah. Ha, tu backingan baliau. Takuik urang. Itulah maningga. Lun lamo iko maningga doh, maningga lo istri nan mambela parjuangan baliau, Siti Khadijah. Dek Khadijah, abihlah roto ambo, Rasulullah, untuk parjuangan agamomu. Santano Khadijah lah mati nanti, kalau paralu, Apabilo tantara engkau ka bajalan manyoborangi sungai, dak ado kayu untuak buek jambatan doh. Kali kubua ambo, susun tulang-tulang Khadijah untuak jadi jambatan. Ah, baitu bana perjuangannyo, sokong perjuangan laki dek istri. Khadijah kini ka lai baitu lo, dah. Pulang kawan. Lah maratok Nabi ibo ati timpo batimpo musibah datang. Ha. Nan tompek bagantuang nan lah putuih. Tompek bapijak nan lah taban. Ah, siko rusuah Nabi. Makonyo tahun tu diagiah namo Amul Huzni, artinyo tahun kesedihan. Oh, simantuang di Parik Putuih, jarajak di tanah taban, ka mano pandan mangulai lai. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban. Oh, ka mano dagang mande? Marapo lai? Tu kiro-kiro. Lu Nabi utang parahu le doh, ah, utang padayuang lah tibo pulo. Dalam taraf kesedihan, tibo di kito tu ambiak hikmah siko. Apo pun nan datang musibah, cobaan, ujian ka kito, ketahuilah, di baliak pandakian nan togak ka basuo panurunan panjang. Nabi di Singgang diagiah parasaian nan parah dulu, kudian baliau diagiah kado. Kadang ujuik cinto sayang Tuhan ko, dak elok-elok bontuak e. Nyo agiah nan buruak bontuak e buruak, padahal isi ancak. Saumpamo kito diagiah durian dek urang. Di lua kan duri tu, Pak, tajam. Tapi dek awak dek tahu di dalam e lomak, kito tarimo. Di siko kito acok tatipu. Dapek musibah, dapek masalah. Ketahuilah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan maagiah kapado kito pasti nan kamampu kito, nan di lua kamampuan kito dak ka Nyo agiah. Nah, dek kito acok siko stres, mabuak, oponiang Barbie. Mumat. Ketahuilah, galau deh, udah. Nah, kalau lah galau tu ka mano lai tu? Nah, tu ka minum, ah, ka mano nan ka sonang ati? Ko kadang dek kito, ai ko nan ka kito rongkua, pelajaran di siko. Nabi ka dibawo untuak Isra Mi'raj, marasai baliau dulu. Di Singgang. Dituang-tuang alai kecek kami di Palangki. Nyo tuang-tuang alai dek mano? Lai ado siko tuang-tuang alai. Nyo ompe-ompe, lah bongkak-bongkak, Nabi ya baru. Takalo turun parintah ka Jibril, ambo ka ma-Isra Mi'rajkan Nabi Muhammad, kecek Tuhan ka Jibril. Wahai Jibril, poi paelok sarugo. Kurangi, apo, kurangi azab narako, nan sarugo parancak, dekor. Ha, nyo pasang tabia Ainul Banat tu dek bidodari dalam sarugo. Burak, bersiaplah burak. Sabanyak tu burak, ado siku burak nan ka untuak kandaraan Rasulullah. Onde manggalobang, godang ati burak. Awak lah ndak eh, batandiang rancak, batandiang rancak, awak ndak eh, awak mah, awak nan ka mambawa Muhammad. Baribu bajuta banyak burak dalam sarugo, ado siku burak nan tamonong. Nyo mangecek, kalau itu hak ambo dak ka dapek dek urang tu. Nah, salabiah godang ati ajo. Banyak ya Allah, kecek Jibril. Nan mano nan ka bapiliah? Ah, cari nan ibo ati, nan gondah ati ajo. Ah, nan monong, nan maumuak tadi tu yang dapek. Ah, engkau terpilih. Go, OTW. Iko dak sakali Allah karajoan nan takah iko. Takalo Nabi Yunus tahu dek malaikat, lah diparintahkan kapado malaikat Nabi Yunus ka dikanduang dek ikan. Mako ikan sadunia ko, nan ado di lauik di dunia ko, berbahagia. Untuang-untuang paruik awak suok godang, awak mah, awak mah, awak nan rancak, awak nan rancak. Ado siku ikan nan tamonong banamo ikan nun. Ah, ikan nun nan tapiliah. Itu nan malutok Nabi Yunus, suluak Nabi Yunus di dalam paruik ikan nun 40 ari. Nyo baco tasobiah Nabi Yunus sinan. Tu nan sampai ka kito kini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi ko wiridkanlah dek awak ko, wak dalam masalah. Nabi Yunus dak makan, dak minum dalam paruik ikan 40 ari maringkuak. Kalua dari paruik ikan, nyo muntahkan dek ikan tadi, leno. Dak badayo, kalau ukuran kini lah baimpur, lah baimpus. Dak batanago Tibo di pasia lah, tacilontang ajo Nabi Yunus, kuasa Allah datang. Nyo pai tibo kambiang. Nyo pai kangkangi muncuang Nabi Yunus, nyo adoan susu kambiang, ah, tu nan manimbun tanago Nabi Yunus bisa togak badiri. Baliak ka carito Nabi Muhammad. Lah turun, lah siap burak. Sabalun burak diturunkan, Jibril turun jo malaikat Mikail dulu, pai manjago Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyo boda dado e dek malaikat nan baduo. Sudah diboda, diambiak ati, dibasuah jo aia talago Zamzam. Lah sampurno barasiahnyo, apo nan diangkek sinan? Iri, dongki, kisik, kianat, lobo, tomak, udu, dondam, ujub, takabur. Nan sifat-sifat kito ajo nan nyo angkek. Ado kito tu lah. Iri, ado. Dongki, ado. Bakual ado. Kisik, panuto. Kisik, kianat ado. Lobo, ado. Tomak, apo lagi? Kito kan tamasuak nan ngecek ko kan. Kan ndak ibu jo bapak kato ambo doh. Ambo terlibat lo, kato. Lah barasiah ati, dimasuak baliak ka dalam, dituang tigo bejana air. Nan partamo air iman, nan kaduo ilmu, nan katigo hikmah. Iman ado di Nabi. Awak tu nan bapo ka tibo iman, ka datang ilmu, ka dapek hikmah. Nyo bakarek lu, ndak ado pernah basosa lu. "Ala fil jasadi mudghah," kata Nabi, "adolah dalam tubuah manusia tu sagumpal daging. Iza soluhat, soluhal jasadu kulluhu." Apabilo salamat nan sangenek tu, salamat sado alai. "Iza fasadat, fasadal jasadu kulluhu." Apabilo sosek, binaso nan saciek tu, binaso sado alai. Ukurannyo kito nan tahu. Binaso iduik ambo atau sadang salamaik ambo, sejahtera ko ambo, selesai ko ambo, ado awak nan tahunyo. Ako dirongkok kaji ka dado, dipunta tali ka latak. Lah sudah dibarasiahan, dijaik baliak dek Jibril. Ah, sudah itu Nabi lah dipersilahkan naiak ka ateh burak. Burak bajalan saperti kilek. Di mano nampak api coliak, sahinggo itu waktu ka kancang. Kancang pado kilek. Kendaraan paling kancang supersonik. Tapi sabaitu kancangnyo burak bajalan, limo kali Nabi baronti. Hikmah dari Isra Mi'raj tu sabananyo ngenek, Pak. Limo parontian, 17 pamandangan. Ko banyak kaji kito ko malam. Baronti limo kali. Ha, 17 pamandangan. Itu dalam kitab Dardir. Ka sampai 17 ko, Bu? So, ka datang ko ka baacara jo, undang ambo nak sampai kaji awak, jan banyak nak sambutan. Ya. Ya. Ai, ko mamintak lo ambo dek Sapri tibo sajak dari Magorik. Ah, sacara sudah Isya juo nyo. Ah, sudah Isya lah, tibo lo pukua 9 ko mulai. Ah, bilo awak ka mangaji lai? Alah, dibuek lo sesi tanya jawab rapek itu khusus lo lagi, so. Ha. Nabi limo dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, limo kali parontian Nabi. Lah bajalan burak, tap, bonti nan partamo. Bonti nan partamo di Taibah. Taibah, kato Jibril. Sudah turun Nabi, sumbayang duo rakaat, naiak ka ateh burak. Lai tahu engkau Muhammad di mano engkau sumbayang tadi? Ndak tahu dek Jibril. Itu di Taibah namonyo. Ka situ engkau hijrah nanti. Taibah, kato Jibril, Yastrib, kato urang. Ha, katiko Nabi lah pindah, batuka namonyo Madinah Al-Munawwarah. Jadi, Nabi sabalum hijrah ka Madinah, lah pernah ka situ di malam Isra Mi'raj. Ha, nan partamo di Madinah. Nan kaduo, Nabi bonti di Sajar Musa, di Madian, di kampuang Nabi Su'aib. Nabi Su'aib ko baminantu ka Nabi Musa. Nabi Musa minantu Nabi Su'aib. Anak Nabi Su'aib nyo pabini dek Nabi Musa. Ado pohon Musa sinan, baronti situ. Nan kaduo, sumbayang juo Nabi, ya. Nyo tiok bonti, tiok sumbayang mah. Duo rakaat. Partamo di Madinah, nan kaduo di Madian, di Sajar Musa, nan katigo di Bukik Tursina. Tompek Musa manarimo Taurat bakato-kato jo Tuhan. Sumbayang lo sinan, sudah tu naiak ateh burak. Jibril nan mancaritoan sadoalah di mano tompek bonti, dak tahu dek Nabi. Nan katigo, nan kaompek, Nabi bonti di kampuang Nabi Isa, di Baitul Lahmi. Kecek urang awak Baitul Lahmi, kecek urang Nasrani Betlehem. Baitul Lahmi kato awak. Sabab bahaso urang sinan tu nyo banyak ejaannyo ka E. Yarusalam kecek awak, Yerusalem dek. Israel dek awak, Israel dek inyo. Jadi urang sinan tu kalau kiraat inyo mambaco Quran ko, ado kiraat sab'ah, kiraat pambacaan nan tujuah, masuak bacaan urang kampuang sinan tu ciek, banyak ka e. Ndak ado salah doh. Wadduha wallaili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tu ndak ado salah doh, tu kiraat inyo. Baso lidah itu tak itu. Nyo banyak ka e ejaannyo. Nah, kompek. Barontian nan kalimo, Nabi baronti di Baitul Muqaddis, lah tibo di Baitul Muqaddis. Salat lo sinan duo rakaat. Kemudian burak dipawikan. Limo parontian, 17 pamandangan. Ah, kini ka naiak kito lu atau ka mambaco pamandangan nan 17? Ha? Pamandangan lu? Ha? Ado je nan ndak mamandang, buto urang nyo. Lah, pamandangan nan 17 diagiah dek Allah Taala. Kona-kona di, ambo lupo ko ah. Nan partamo dipalian, nyo limo, 17, duo nan eloknyo. 15 tu buruak sadolah. Aku ado nan tagak di pintu, talontuang dari beko. Ha, pamandangan nan partamo nampak dek Nabi urang sadang manyabik padi. Kan ko. Iko tibo di dalam rangkiang, ai ko masak. Sabik lah. Itu aja taruih. Sakali batanamnyo, atu maambiak hasil lah taruih. Manyabik padi. Batanyo Nabi ka Jibril, "Apo makna itu di Jibril?" "Itulah umatmu di Tatak Bonca nan lai rajin basidokah." Kok taimpak lalu tadinyo kecek, "Untuak nan lah kami." Iya. Alah poneh lah ibu dah maetong gitu 2000, 2000 je. Lah, tu hikmah urang nan rajin basidokah. Sakali bijonyo tanamnyo, sakalinyo basidokah, hasil ka nyo tarimo taruih, bahkan sampai mati. Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa salasin. Mati anak Adam, putuih sakalian amal kecuali tigo pakaro. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, anak nan soleh. Tibo di anak, kadang dak ado nan soleh, bandar narkoba sadolah. Tibo di ilmu, tak pokak lu, apo lo ka diagiah urang. Sidokah maleh pulo, ayo dak ado lah pensiun awak. Rugi ajo malah iduik. Lah dak kalau lah manangih gitu. Lah, partamo, nampak urang manyabik padi. Nan kaduo, nampak urang maimbau dari balakang. Burak sadang bajalan, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." "Jan caliak Muhammad," kecek Jibril. Talengong sangenek Nabi Muhammad, nampak dia tuo daripado Nabi umua urang nan maimbau laki-laki. "Apo tu, Jibril?" "Itulah gambaran iblis setan tu, Muhammad. Nyo tuo daripado awak." Kok buya urangnyo, buya lah setan eh. Pak desa urang, ado ati pak desa dulu setan manggoda baliau. Ya kalau samo tantu draw. Nah, kalah setan tu. Setan tu duo lo parkaro, dari jin dan manusia. Ado setan aluih, ado setan kasa. Kalau setan aluih, tolok dek ayat kursi. Kalau setan kasa, tak tolok. Iya. Tadi baco dek ayat kursi, kalau setan kasa, daknyo pandai lo baco itu kiro eh. Kan banyak setan kasa ko, kan? Ka pai ka mano Isra Mi'raj? Deh, ulun kaji buya dulu, dah. Setan tu. Ngapo ka mano Isra Mi'raj, ka pai tujuah kaji dah, ka tuka Isra Mi'raj tu dah je. Tu setan nan dak tolok dek ayat kursi. Nah, nan kaduo, nampak urang maimbau dari balakang baliau. Nan ka maaliah-aliahan coliak awak ka balakang. Setan. Nan katigo jo nan kaompek, nan katigo urang di sabalah kanan maimbau. Ko burak bajalan kira, balah kanan ko, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Tu nan kalimo, nan katigo kaompek ya. Nan kaompek nampak balah kiri. Tadi di balakang, tu kiri kanan urang lai. Uni nan mancatat lah ompek ni. Ompek? Limo. Ompek lu. Ko lupo ambo ko. Ah, tekor kali ko. Nan sabalah kanan, nyo tanyo dek Nabi, nan sabalah kanan tadi, "Siapo maimbau ambo manggaduah-gaduah tu?" "Jan coliak Muhammad, luia coliak ka muko," kecek Jibril. Nyo kecek dek Jibril, "Nan sabalah kanan tu urang Nasrani, nan sabalah kiri urang Yahudi. Nan ka manggaduah umat Muhammad, batua, Quran mangabar, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Urang Yahudi dan Nasrani tak ka pernah sonang ka kito doh, sabalun kito tunduak kabake inyo. Pandang ka barapo lai ni? Nan tukang catat untuang ado. Kalimo. Nampak dek Nabi urang gek bungkuak lah sampai iduangnyo ka tanah. Lah rongko, lah bungkuak, apo lah sako, apo tibo ni? Lah kukuah. Ah, lah kukuah. Lah manaku iduang lah sampai ka tanah. Batanyo Nabi ka Jibril, "Itu apo tu, Jibril?" "Itulah gambaran umurnyo dunia, dek Muhammad. Lah tuo dunia." Makna dunia lah taka urang gaek tu bungkuak jo bana-bana lah tuo. Mako Nabi, Nabi akhir zaman. Di zaman Nabi ajo, lai lah taka itu umua dunia. Apolagi zaman kito kini, mungkin lah ciek-ciek ongok urang gaek tu. Lah nampak tu kan. Tando dunia lah tuo, murah kito mancaliaknyo. Dulu babuah durian sataratak Boncah ko samo musimnyo. Kini, jankan sanagori awak, jan nan sapolah, nan sabatang tu ajo tigo pangkek durian. Nan babungo ado juo, nan lah goreh ado juo tu. Iyo. Ha. Tando dunia lah tuo, banyak tando-tando. Limo. Nan kaonam, nampak dek Nabi urang nak gadih rancak ba-make up, basedo, oh, rancak. Tu nan merah-merah, nampak tu sudah boneh tampa tu lah. Apa? Itu sikok gigi. Apo tu Jibril, kato Nabi? Itulah rayuan dunia tu, Muhammad. Tadi umua dunia, nah kini rayuan dunia tu, itulah saumpamo anak gadih rancak, coga rancak, padahal urang gaek sabonanyo nan ba-make up tu, Muhammad. Lah banyak dompol, dah, lah banyak. Urang kalau asli, kalau aslinyo dak malu, dak porlu babodak, kalau rancak, yo bona-bona rancak, dak porlu bodak. Ah, nyo nan lah babodak, ah, tu tando lah banyak bolong-bolong. Ya. Lah ponuah dah dompol, dak ado kaleng lai dah. Iduik lah batundo, mati lah baganja lo kan. Dak ado dah elok, sasin dak ado segel. Kok masin tu iduik tundo, mati baganja. Lah manggigia kaco kok ibarat oto di bawah jalan. Tapi antar saserak punya jalan. Kalau urang nan tahu, tapi kalau urang nan ndak tahu, iyo tertipu dek dunia. Tu nan rayuan dunia, saumpamo indah, rancak, kemek. Nyo nan dunia ko elok ah sadoalah. Ndak ka abih-abih doh. Nah, nan kabarapo lai? Nan katujuah, pamandangan nan katujuah, nampak dek Nabi kayu sabatang di topi jalan. Kayu sabatangnyo. Tapi tiok nan lalu di dokek kayu ko tapanggang. Tiok nan lalu dokek kayu tapanggang. Lai ado nan lalu dokek kayu tapanggang. Padahal api dak ado nampak. Ah, tu apo tu, Jibril? Ah, itulah gambaran umatmu di Taratak Boncah bisuak tu, Muhammad. Nan siapo nan baurusan jo inyo tabedo. Lai nan baurusan jo urang tu, ko naiak. Kok lai ka bamasalah lah, kok pitih nan ka inyo solang lah, longkok ajo lah masalah jo urang. Ado urang takah itu kan? Ado? Siapo? Tunjuak tangan. Ah, dah, kan namo dah. Kok tatakiak, ko naiak dek kota. Kok taguyangnyo, dek kok itu ah, ko naiak dek miang eh. Dak ado nan elok doh. Dak dapek ka poi ka pulang nyo singgahi. Ado urang takah itu. Pokoknyo lai ka mandapek. Kawan ka tabedo dak pikian, dak dapek ka poi ka pulang singgahi beko. Ado urang nan itu. Jan kecek dak lah. Tiok kampuang, tiok dusun, tiok nagori ado. Sabab lah nampak dek Nabi dulu di malam Isra Mi'raj. Pandang kasalapan, nampak dek Nabi batu godang, rotak batu tu, sudah rotaknyo kalua unto dari dalam batu tu. Sudah tu katawi liak, unto tadi nak masuak dak bisa lai doh. Pintu dak ado, nyo bakaliliang-kaliliang lah. Ah, tu apo lo tu, Jibril? Itulah gambaran muncuang nan lah kalua bak kecek Pak De tadi. Hati-hati, empo. Kalau lun joleh tu, usah dikalua-kalua lo. Muncuang ko saumpamo unto kalua dari batu, nyo nak masuak baliak, manarek kecek nan lah kalua tadi, payah manarek. Tu umpamo. Cocok Pak De nyo itu, sinkron kaji kito deh. Cuma dek lamo bana tadi. Iyo, kami ya tamu dulu. Iyo ka sampai je dah mau ka sini. Ada patah jam. Ah, tu. Muluik nan tadorong payah maelo. Saumpamo banta kapek kito bao kalua rumah, angin sadang bajadi, ribuik sadang bajadi, kito kirai banta tadi, kito cabiak, kito kirai, kalualah kapek ditobang angin kaniak kaken. Tu kumpua baliak lai, ka mungkin takumpua dek kito? Ndak mungkin. Saumpamo itulah rundiang nan kalua. Kalau nyo paturun panaian jo dek urang kecek nan awak buek tadi, awak lah maningga, mako mangalirlah dosa jariahnyo ka dalam kubua kito, karano muncuang awak nan ringan. Ha, pandang salanjuiknyo, nampak dek Nabi urang manjujuang kayu api, kayu baka, boban kayu. Nyo jujuang, lah tabungkuak, nyo tambah juo, lah tapayah bajalan, nyo tambah juo, jalan mandaki, jalan buruak, nyo tambah taruih. Lah tabungkuak-bungkuak, nan boban ndak nyo kurangi, nyo tambah malah. Batanyo Nabi ka Jibril, "Iko apo ko, Jibril?" "Itulah umatmu nanti di akhir zaman, Muhammad, nan gilo dengan kekuasaan, dengan jabatan." Jabatan ko sabananyo samo jo beban. Beban kayu, kayu api tadi, taborek awak deh. Nabi mangatokan, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Satiap kalian nan pamimpin, ka ditanyo tantang apo nan kalian pimpin. Lai dak pamimpin wak do, lai dak ado jadi niniak mamak idak, ketua pemuda idak, pak jorong, pak dusun idak. Setidaknyo pamimpin diri awak pribadi, lai ka ditanyo bisuak. Apolagi wak bagayuik-gayuik jabatan jo awak. Tapi kok pandai kito mamakai jabatan ko, tando tangan nan paralu kito gunoan tando tangan kito ka agamo Allah. Kalau tando tangan kami nan rakyat jelata ko, ndak paralu urang. Tapi kalau tangan urang pak desa, kateh, pak desa kateh, jabatan pak desa, pak camat, pak wali kota, ha, tu biso tando tangan. Dek tando tangan cieknyo, bisa togak masajik ciek. Awak lah tando tangan sanagori lu juo ado dapek dah. Ah, tu biso, kok pandai mampagunokan katiko tampuak sadang bagota, katiko miang lai sadang manggata, katiko awak mamacik tampuak, pagunokanlah jabatan awak untuak manolong agamo Allah. Nah, rumah amin aja dah. Oh, korojo lah tu dah. Dah siapa dia? Nah, lah pandang apo lah ni? 10. Nampak dek Nabi urang mamakan dagiang matah. Ko dagiang duo, Pak. Ko lah jadi samba siko. Lah babuek samba rondang lomak. Di siko dagiang matah baulek busuak. Iko nan jilek lipeh. Copak-copak i mamakan, deh, dah saketek lomak deh. Batanyo Nabi ka Jibril, "Apo tu, Jibril?" "Itulah gambaran umatmu nanti, Muhammad. Ado nan halal, ado nan elok, nan barosiah, kuah, katuju juo dek nyo nan haram, nan busuak, nan buruak." Ko banyak kito kini. Lah joleh laki lai ado di rumah, katuju lo laki kawan. Kini kan namuah nan bapaluinyo, selingkuh, pelakor. Cubo kan baso asli, takuik urang mangarajoan deh. Bazina jo, lah tu takuik urang deh. Ko dak, baselingkuh. Jadi, kau ndak takuik mangarajoan kalau baso lunak tu. Kito kecekan, si anu, apo dek copek na barolek tu. Sadang kuliah mah, apo dek lah barolek ajo. Nah, baso kini agak papalui, kecelakaan. Sabuiklah nan asli, eh. Lah buntiang, lah buntiang, di lua nikah, lah buntiang. Ado awak papalui jo, lah tadulu rumah pado, lah tadulu bagondo pado rumah. Lah dulu bajak pado jawi, papalui juo lai. Bazina bajak tu, ah, sabuik itu ah, kalau itu kito biaso dalam nagori, dak ado urang tolok, malu urang deh. Kini bapahalui sajo. Kalau kito katon pelacur, kasa lo sabuik, padahal memang karajo buruak. Kini bapahalui PSK. Iyo, batua dak? Dek bapahalui baso jadi dak biso lai doh. Alah biso dek biaso, ilang goli dek galitiak jo. Ah, itulah. Nah, pandang nan ka-11, nampak lo dek Nabi. Aku nan elok deh. Nan ka-11 ko nampak dek Nabi suatu tompek. Harum bukan main. Ateh pado kasturi baunyo. Batanyo Nabi ka Jibril, "Iko apo ko, Jibril?" "Ikolah pusaro Siti Masitah." "Siapo Masitah ko?" "Ah, inyo pambantu Fir'aun. Nan manyikek rambuik anak Fir'aun tiap pagi, tiap jatuah sikek ka bawah, tiap jatuah lo sumpahnyo. Fir'aun laknatullah. Fir'aun cilako. Fir'aun ka dilantak oto. Fir'aun ka ditembak oto." Nah, itulah kiro. Tantu sakik ati anak Fir'aun tu. Apo dek ayah jo nan basumpah ko, eh. Dek kaduang ka ayah, kaduang dek kau, dak takuik doh. Bapanggia ka sidang mahkamah, "Iyo engkau malaknat aku, iyo, pado kau laknat. Engkau bukan Tuhan. Nan Tuhan tu Allah," kecek Masitah. Nyo suah akui nyo Tuhan dek Firaun, nyo dak namuah. Akhirnyo dijatuahkan vonis. Nyo jorangkan kuali godang sagodang masojik ko, ah. Nyo agiah minyak hangek, lah manggalogak minyak, nyo suruah ka sakaluarga Masitah tajun. Partamo suami Masitah, nan kaduo anak bujang Masitah, nan katigo Masitah sadang mandukuang anak. Nyo colian kakuasaan dek Tuhan. Mangecek bayi dalam boduang tadi, "Mama, jangan takut, Ma. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Jan takuik, jan gentar, Allah bersama kita. Tojun, Ma, sarugo mananti. Nyo tojun Masitah ka dalam minyak angek tadi. Bar! Mati Masitah, Allah agiah karunia, diagiah karunia dek Allah Taala. Harum kuburannyo sampai Nabi pai Isra Mi'raj pun basobok dek Nabi. Ah, pandang nan kaduo boleh nampak dek Nabi urang mangguntiang-guntiang lidah sorang. Lah sakik, lah maluruang dek sakik, nyo guntiang jo lidah. Lah putuih-putuih, lah badarah, nyo guntiang jo taruih. "Itu apo lo tu, Jibril?" "Itulah gambaran umatmu nanti, Muhammad. Inyo tahu, tapi dak tolok mangatokan kebenaran tu benar. Nan salah dak tolok mangato nan salah tu. Nyo diam, nyo sambunyikan sabuah kabanaran tu. Mako urang tu dikatokan dayus. Urang dayus dak ka dapek, jankan sarugo, baun sarugo dak ka dapek." Ah, mako digambarkanlah dek Nabi, dek Tuhan di malam Isra Mi'raj, saumpamo urang mangguntiang lidah sorang. Nah, tibo dek kito. Kadang kito ado bapameo, ah, urang bak urang, awak bak awak, kato awak lo, urus sajolah diri sorang-sorang. Dak namuah kito mangato doh. Padahal itu utang dek kito. Nabi mangatokan, "Qulil haq walau kana murran." Katokan kabanaran itu walaupun pahit. Oh, salah batimbang lah beko, bautang nak dibayia nan joleh nan bona, katon dulu. Mungkin detik itu saat awak mangecek tu urang tasingguang, tatapi lolok sakolok rasian tibo, nyo isok pa isok nyo pandang awan bagajuju, takato di ati, iyo bona nan katon di apak tadi dah. Tapi kito lah takuik kadang mangaton kabanaran tu. Sudah Isra Mi'raj ko mano nan salah, sapo lalai, kok batuka anjak. Kok taluncu sentak, kok tadorong elo lah. Kalau itu salah, anjak ka nan bona. Jan manyalah aja nan pandai. Solusi dak pernah bagi, eh. Salah lo awak tu. Mangkritik ajo, kan ado urang hobi tu, kan. Nyo pokal urang ko. Mangkritik ajo, tapi mangkritik manembak dari, manyipak sabaliak bukik, mambilolang dalam kolam. Banyak, banyak, Pak Deh. Ambo kan bakawan jo Pak Desa, Pak Wali ko, ambo kan. Ado keluhan-keluhan baliau ko. Di dalam rapek tak ado pandai mangecek doh, Buya, nyo etong ajo buah baju, eh, betul. Tibo di lua, salangkah dari pintu rapek, dah sonai dak katuju. Iyo lai mah dak katuju, apo tu dak basabuik tadi? Kan ado nan model tu, kan? Banyak model tu. Ditopiak mato podang dulu di muko nan rapek tu, ha. Kok salah beko kecek awak nak ditimbang lah, kok bautang nak dibayia lah, nak minta maaf lah awak beko. Tapi yang jelas, katokan kebenaran dulu. Mungkin hari itu urang lun namuah mangarajoan, tapi nyo kolok sakolok mimpi tibo, bisa datang kebenaran. Sabab nan taraju dipaliang angin, nan mato dipaliang setan, nan hati Tuhan nan mamaliang. Hari itu mungkin lun namuah lai doh, isuak beko malam mungkin nyo paliang ati dek Tuhan. Ketahuilah, siapa orang yang satu orang mendapat hidayah lewat lidahmu, itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Jangan dulu berbuat kebaikan lai. Lah, pandang salanjutnyo, nampak dek Nabi urang mamocah kapalo. Nyo ambiak martel, marete godang 5 kilo, nyo lokak, tak, kalua bonak, baserah, darah, bonak. Lah maluluang dari sakik, anu tokok jo toruik. Apo cak? Batanyo Nabi ka Jibril, "Baa kok lah sahandia tu bonak urang?" Tu apo lo gambaran dari Jibril? Itulah umatmu nanti, Muhammad. Mangaji sontiang, tidak mayang. Isra Mi'raj sontiang. Ya. Apo gambarannyo? Ndak basuo-suo jo aia uduak. Kok basuo jo aia uduaknyo, antah kok sakali satahun. Kok disuruah dek urang awaknyo mandok mudiak atau maambiak uduak, ha, pandai lo manjawek urang takekok. Apo nan sumbayang? Di mano sumbayang? Siapo nan manyambah? Siapo nan disombah? Apo nan diparsambahkan? Di mano duduak manyambah? Oh, kan ko lo. Alun ka duduak dah kalian. Ah, tu. Ado nan sumbayang batin. Ado sumbayang tu mangana, cek. As-salatu li zikri, salat itu mangingat, mangana. Iyo, mangana. Tapi dak mau dikona abih tu ajo. Kok dia baru dak mau dikona ajo nasi tu kanyang deh. Kan basuo ajo. Jadi kok ado lo nan Nabi tu kaji ba di siko agak jeler. Cek Buya, patang dak mau dikona ajo, kok iyo bisa mangana nyo basariat di rumah. Ah, cubo kona lo nasi tu, ah. Kok dia poruiknyo ari kona tu samo rondang Simpang Raya. Yo, kalau konyang poruik. Ah, pandang salanjuiknyo, nan kabarapo lah ni? 17. Nan ka-14, nampak dek Nabi urang bakuku, kuku timbago, bosi. Nyo cakar muko surang. Cabiak-cabiak muko manduluang, anyo cakar jo toruik. Atau apo tu, Jibril? Itulah umatmu nanti, Muhammad, nan tak pernah baelok jo tetangga, jo dunsanak, jo ka pamilinyo sandiri. Sabab al-mu'minina lil mu'minuna kal bunyani yasuddu ba'duhum ba'da. Mukmin nan satu jo mukmin nan lain saumpamo sabatang tubuah. Sakik ciek, sakik sadoe marason. Jadi, kok awak maniayo dunsanak, barati awak maniayo diri awak sandiri. Muko inyo nan nyo cakar, ha, cabiak-cabiak muko ko. Bamusuah batahun-tahun. Pipik porik tabang ka parik, ka tabang sayok lah patah, nan pasia nyo jalang juo, tatangkuik bumi jo langik, tateliang nagari Mokah, dondom ka inyo dak ka lupo. Ha. Hebat kito kadang dak badondom. Sampai mati talontong siku ka papan, den dak ka belok tu. Hebat ya Allah. Di mano latak awak tu? Mati awak luruih ajo tu lah maambiak jatah ka dalam narako langsung. Badondom. Tuhan ado badondom, ya? Barapo awak dak ado nikmatnyo kito makan, inyo dak kito perhatikan Tuhan tu. Malah seolah-olah kito iduik bakecek kito ajo. Dak pernah Tuhan dondomnyo, agiah taruih rasaki. Nah, kito baru jadi pak jorong, pak dusun dulu, jangan nak badondom. Contoh. Awas lah suara, sapo dah nak nagih BRT. Contoh, contoh, kau tersinggung, kau tersinggung. Ah, alih dapek sado lah. Ah, dapek. Pandang ka barapo lah ni? Hah? Nan ka-15, nampak dek Nabi jin ifrit mangoja baliau jo api jo pusuang. Tu siapo tu, Jibril? Itu jin ifrit nan ka maniayo engkau tu, Muhammad. Umat engkau ka nyo gaduah tu, engkau dan umat engkau ka nyo gaduah. Ajo apo ambo lawan, Jibril? Nyo turunkanlah kaji dek Jibril ka Nabi Muhammad. Nyo ajan sapatah doa dek Jibril ka Nabi Muhammad. Di ateh burak Nabi awak manarimo kaji. Nyo baco doa tu dek Nabi. Doa ko salasai, nan jin ifrit tatangkuik, tapanggang dek suluah nan nyo bawo tadi. Jadi, tawari doa ko ka kito, palawan dayo-dayo setan, jin nan jahek-jahek tu, sihir, juhung, cinduang, parmayo, tujuh bara, tujuh tak, tujuh bonak, tujuh modu, tujuh sambilan. Itu kan takuik juo kadang-kadang. Kito manyabuik juo, "La haula wala quwata illa billah al azim." Dak ado dayo, dak ado upayo, melainkan Allah samato-mato, kato kito. Tapi ado giliran urang nan panjang ilmu-ilmu, kito lah takuik lo. Baa apo tauhid kito? Bona lai, picayo indak. Anak jago juo, ko doanyo. Ambo baco, Ndi. Putang pantiang jin jahek di lakang kuliliang ko. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammah allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min syarri ma zara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Tu doa. Ha, caro e nyo. Beko batulih ajo doa tu. Bagi dek fotokopi dek Pak De, atau jatah Pak Desa lah tu. Bagilah ka warga. Jan BLT nan ka jadi cirik je ni. Ha, doa bagilah. Dak tolok dek sihir juhuang cinduang parmayo urang do. Sabab juhuang cinduang parmayo ko dilopeh jo nan buruak-buruak. Ado pasuruah e, ado khadam nan nyo suruah maanta ka awak. Nyo lantak batang kayu bagota, syariat e iko nyo lantak, hakikat e tanah, tinggam sakalian e, kan tu nak. Tu panyakik-panyakik urang dulu tu, dilopeh tu urang juhuang, awak nan lah bongkak-bongkak jo, nan lah bananah jo. Kok iko lah, kok lah nyo lantak e dado bagai. Ha. Nyo ado setan nan nyo suruah untuak pai maanta itu. Mangapo setan kini, rajo setan, rajo Jibilil lai mati dek doa ko? Jadi, kok ado setan-setan kini, nyo kok dusun-dusun, tahu-tahu kita, rajo awak lai mati dek nyo. Setan-setan cap tua nan kini. Nah, baco doa ko nanti, wiridkan dek awak. Kerasukan-kerasukan ko banyak kini ko. Beko ambo tulin ko. Ambo tulin sudah mangaji awak. Kan apo oleh-oleh Isra Mi'raj, ha? Ha, fotokopi beko banyak-banyak. Agiahan ka urang dapek duo. Partamo sedekah jariah, kaduo ilmu yang bermanfaat. Dak ka bansek wak deh. 10.000 dapek 25 lai. Iyo. Bagian pakaro syarat manyarat minta ka Pak Jorong. Urusan ka Pak Jorong, kalau ambo maijazahkan am, ambo agiahan elok-eloknyo. Ha, tu hikmah awak Isra Mi'raj. Lah tibo Nabi di Baitul Maqdis. Tibolah disuguhkan ka Nabi aia tigo galeh. Galeh partamo isinyo tuak, arak, khamar. Galeh kaduo aia putiah, galeh katigo isinyo susu. Silakan Muhammad, minumlah dulu. Kito ka kateh lai, ko lah tibo di Baitul Maqdis mah. Kito ka naiak kateh, kito tambah BBM dulu. Bahan bakar. Nyo ambiak tigo galeh, nyo tangkok nan susu dek Nabi, nyo baco bismillah, nyo minum dek Nabi. Apo kecek Jibril? Alhamdulillah. Untuang lai susu nan engkau ambiak, Muhammad. Kalau engkau ambiak tuak tadi, Muhammad, mungkin ka tenggen ajo urang tatap bonca sajo. Kalau aia putiah engkau ambiak, amba agamo engkau nanti, Muhammad. Ado peristiwa Isra Mi'raj dak nyo peringati. Ka Jumat urang ka Jumat lah, rayo, rayo lah, amba ajo agamo suok dek Muhammad. Untuang lai susu engkau ambiak. Tapi sayang saketek Muhammad, dak lo baabih susu tu doh. Tingga lo sangenek, ah, tu lah mungkin nan dak abih ko, iko lah umat Muhammad. Nan apobilo barolek organ, organ, hanyo mabuak-mabuak. Kan ado barolek dah. Tuak ka tongah, Pak deh. Jan diarok anak cucu ka dapek nan soleh salehah, di pernikahan andeh bapaknyo jo lah miras di kito ka tongah. Tu banyak itu dah. Aduh, kami tu buya urang nan mambonyo. Iyo dah ibu nan mamboli, iyo urang lain nan mambo, tapi nan manyadiakan galeh siapo? Tego siapo? Tuak duo jarigen nyo bo urang buya. Kan nan manyadiakan galeh. Ah, lampu langsung mati, musik langsung tukar. Cik, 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 cik. Tangan di atas. Di pernikahan anak minantu awak, kito lah babuek maksiat, jan diarok cucu ka saleh dan salehah. Ulunyo lah tak elok, tantu ka ilia lah koru ajo. Koru bakundak di mudiak, tantu ka ilia lah jolek koru.